Mauliate ma di hita saluhutna. Jolo tintin sanggar inna, baen huru-huruna. Jolo sinungkun marga, asa binoto partuturan. Gabe jala horas di hamu anggi parhundul nami. Molo hami marga Sihotang anak Sipaidua, Sipompari, Ompu i Si Raja Loan. Didok boti ma anggi parhundul. Mauliate ma hami parhundul marga Sihotang. Hami parhundul, dison, huboan hami nuaeng dison nuaeng. Hamu ma nuaeng sinamot. Gabe. Raja ni parhundul, nunga amanta i tu marga hujalo hami sinamot ni borunta i. Molo tung pe songon on sinamot na boi pasahat hami tu hamu, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Amangboru, amangboru, raja ni parhundul, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hami, hamu di jolo, hami ma di pudi. Ima tutu. Molo tung songon i pe raja ni hami di parhundul, sinamot ni borunta on, las ma di roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Asa bagot na marhalto inna, jala na jolo dia. Horas ma hita na marhahamaranggi, gagar ma hita masipaolooloan. Ima tutu. Jadi so pasahat hami on nuaeng on. Tu ise ma hasahatanna? Jalo ma, inang. Jadi mauliate ma, didok rohangku songon on, abang. Horas. Tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala asi rohana di hita, boi hita pajumpang, boi di ulaon ni bere dohot ito. Dison nunga dipaboa hami nangkining marga nami marga Sihotang. Na patuduhon songon holong dohot na manjalo holong sian ampara doli nami. Ima nangkining marga Siahaan. Jadi, ampara doli. Ala nang sisada boru ma hita nuaeng. Songon na didok ni doli nangkining. Molo hamu do di jolo, hami ma di pudi. Molo hami do di jolo, hamu ma di pudi. Na marlapatan. Molo tung adong pe ulaon di lae nami dohot oto nami, sauduran ma hita. Gabe raja, horas. I pe manang dam silas ni roha, na asing nda. Jadi on pe, boru. Nangkining poltak ni na bulat-bulat, Raja Manggule. Ampara doli do manjalo sinamot ni borunta i dohot hami marga Sihotang maola i. Ima tutu. Jadi na manandahon berarti tutu sisada boru ma hita. Ima tutu, hadoli. Olo, amang doli. Jadi on pe, amang doli. Jadi songon boras pir na borat tiar dohot ringgit sitio-tio na hundul di pinggan na hot. Sai anggiat ma on sinamot ni borunta on patandahon hita di ari sadari on nang sisada anak, nang sisada boru, ima hita. Jadi ampara doli, nian songon tampuluk rohamu nangkining songon jambar na i, lehon hamu tu hami. Jadi umpenan annon, ba songon na didok ni natua-tua ma nuaeng. Andor hadungka ma inna ma togu ni lombu, andor hatiti ma inna togu ni horbo. Nangnang ma saur matua ampara sidoli, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dohot di lae nami. On do lae. Nangkining nunga manjalo pasu-pasu dongan parsaripeon hamuna sian bagas ni joro ni Tuhanta. Na patandahon bahwa lae dohot iboto nami gabe mamungka rumah tangga na imbaru. Jadi molo di hita Batak mandok sohot, ha? So ma hamuna sian hatuaon, hot ma hamu di rumah tangga. Jadi songon on, molo di rumah tangga on, bere, boha ma, sai godang do tong perselisihan-perselisihan. Kan i do? Anggiat molo adong perselisihan, ya, perselisihan, boha ni tuan on tu jabu ni marga Sihotang. Molo laho ma annon tu Toba, adong do di Sihotang, molo laho ma di sana, adong do di sana tulang. Ya. Jadi di hau pe, i do, anak boru. Nangkining, songon hata ni panditanta nangkining, adong do tolu inna syaratna nangkining, kan? Parjolo ma i haporseaon, paduahon ma i pangkirimon, patoluhon ma i haholongon. On do memang ruhut ni rumah tangga. Artina dison, unang selalu hamu na dua mementingkan diri sendiri. Ha? Unang adong begeon hata di keluarga i, ala ningku, ala ninna, nian begeon hata di keluarga i. Hatanta ma nian. Hira songon i do siaduon, molo dompak do dohot na nialap. Boha pe ingkon boi do dapot, nang songon i na niluluan. Ingkon tong do boi do dapot i molo nung rompak saroha na marrumah tangga. I do memang di ruhut-ruhut panorang. Laporan ni parsoburan ma inna tu gambir ni pangururan. Badanmu ma na so sirang, tondimu ma tongtong marsigomgom. Anak tua boru donganmu sahat saur matua. Sahat-sahat ni solu so ma sahat tu bontean. Nunga sahat hot saripe hamu di sadari on. Sai sahat ma hamu leleng, sahat tu panggabean, sahat. Mulai do ito. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Debata. Siala ihut ulaonta di bagasan sadari on. Alani i ma dison hami hulahulamuna mangido ma tu Amanta Debata, anggiat ma pangidoannami di hamuna ibotongku dohot laengku. Ito lae, langkok ma roham mangajari parumaenmi. Gogo ma lae, asi roha ni Tuhan. Ditongos ma hagabeon ni anak, hagabeon ni boru, ni anakhonta. Ima tutu rajanami. Alani i dison hami hulahulamuna pasahathon ulos pansamot, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Dalan ni tangiangnami mangido tu Amanta Debata, anggiat ma tu joloan ni ari on, tu ganjangna umurmuna lae dohot ito, sai Tuhanta na mangaramoti hamu tu joloan ni ari on. Ima tutu rajanami. Goarnami ma songon nidok ni natuatua. Asa dolok ni Purbatua ma tondongkon ni Siborotan. Saur matua ma laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Tiurtiur nang angka pansamotan. Ima tutu. Asa hau simartolu ma tondong di tompak ni panangkaran. Sahat ma laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Siganjang umur, jala huhut ma dihaliangi angka boruku dohot donganku, jadilah keluarga yang bahagia. Nangkin jamita ni pandita mansai uli, ima pausor-usor hamu di bagasan rohamuna. Pos do rohanami ingkon denggan rumah tanggamuna. Jadi nang di joloan on ate. Ima tutu raja nami. Tangiang nami tu Amanta Debata di joloan ni ari on, ditongos ma di hamu hagabeon ni anak, hagabeon ni boru, donganmuna na matua. Boan nami ma hata nami. Asa dangka ni arirang ma dongan ni onan, balamuna na so sirang, topingmuna ma na so gomgoman. Ima tutu. Asa giring-giring ma tu gosta-gosta, humor-humor. Antong ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa. Donganmuna ma sahat tu na matua. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu sampean, pasahat hami ma ulos hela tu hela dohot borungku. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Ima tutu. Baen hamu musik na marbarkari pasahat ulos hela. Songon holongmuna tu oma dohot bapa, songon i ma holong ni roham tu simatua, tu boru, tu suami. Nang tu helangku. Hormat diriba. Apalagi songon tu apa semua. Salpa, sama nasi. Jangan pas bendera nasional. Jangan. Itu sarupa. Unang adong manandang songon i di bagasan rumah tangga. Sarupa pandapotan ma hamu. Sarupa pangantusion. Jala ho do inang, mulai di tanda ho Situmorang on. Ho do baru-baru ho do. Isi do i boru. Isi do jumpang Situmorang. Jala dipabotohon hamu do tu hami na dua dohot bapa. Naung na naeng mardogas. Jadi hamu na dua do na saling memilih saut parrumah tangga. Berarti tidak akan ada. Songon jamita ni pandita nangkin. Ya, ima pondasina di pandita. Ima gabe na mangusung. Manang marboru ma hamuna. Inganmuna sahat tu na saur matua. Ima tutu, nantulang. Musik, musik. Tidak sadar itu, Apalagi di Pulau Batam. Olo, inang, imo tu morang. Ima tutu. Jadi hamu tingki di hami di dao ni pardalanan. Hami mandok mauliate tu hamuna saluhutna pamoruon nami Situmorang. Hupaihutihut hami di hasadaon ni rohamuna, mansai las roha nami. Di partingkian on huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Na umpinta ganjang ni umur, torop ni pinompar sihabuan. Arimu ma gabe Situmorang na dison, ai nunga tangkas hamu. Jadi bisa jadi on ibotongku, oke, laengku, jadi salah hamu pasupasu, pardongan. Jadi, ibotongku nang laengku ma, sampe sitik sada, Pasahat amang, hasian. Ndang pola be musik, ibotona adikna do molo pungu. Nah, di hamu borungku, pasahat hamu ma naeng sipasahatonmuna. Buka, buka, pakai kan. Rohamu, paribanmu, gelleng manang otik. Mangkurangi roham da, otik, udah. Nang dohot tu Situmorang i ba kemarin. Oh, itu lagi deh. Bang, lah, ini jadi bingung. Kalau surat na i ma lihat di mana? Kalau surat na i, kalau pribadi na hela. Sabar. Masih ada kata-katanya? Bisa dilonggarkan. Julius Nusi Siastoni. Abang, di tangan nami, gabe ma, sai anggiat ma kakak dohot abang gabe keluarga na berbahagia. Ima tutu. Gabe sai anggiat ma tutu gabe keluarga sitoluon kakak dohot abang di tonga-tonga ni masyarakat. Tarlumobi gabe keluarga na sangap di jolo ni huria. Ima tutu. Udah, salam lah. Jadi hamu be ibotongku, au pargomgom, be harus sidohononmuna. Selamat berbahagialah. Toma, molo sae tu rumahmu. Nion sian sude pomparan ni Ompu Tosio. Pahompuna sude da, baik da. Ai si sude, Tosio, Bang Tosio, Bang Daniel, segalanya. Toma, olo cukup ndang pola masalah. Gue do pargomgom i, ndang pola kecil di jolo i. Ndang pe iba sekangan. Parmusik, parmusik iba. Nah. Hargai itu simatuamu. Ya. Ndang ganjang umurna huida, ulang las ma baen rohana. Hanya itu pesan. Cari bahagia. Zaman milenial ini perceraian tinggi karena ego. Di rumah tangga harus ada yang mengalah. Otik paboaku ndang hotok na toho tona ni Ompu i Situmorang. Na jingjangan inna boru Siahaan ndang hotok na toho, alai manja. Alai holan hubereng pardompahanmu ro tu huta. Oh. Dongan ama na burju. Pintor mengkel ho, ada parengkel. Anju ma parsonduk ngolumi. Hami sebagai orang tua, rusuk muli. Jadilah anda panglima bagi dia, lindungi dia. Molo hurang, ajari. Molo songon na maol diajari ho, boi do nangkin tu tulangmu. Tu ahu pe paboa, asa hulistrik. I do tong. Dang i, jadi mauliate ma. Hami sia martinodohon. Ibotongku lima, hami baoa opat. Holan ahu do na boi, so boi sahat tabena. Apala na hutinodohon di Jakarta, tong ndang boi ro sahat do ulosna. Ba, sian ahu nama, molo tung parjolo pe angka sian anggingku hupasahat ahu gabe pargomgom. Las ma roha ni badan dohot tondim. Didok na tuatua, dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna so sirang, tondimuna so Adong mauliate tu Amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, hita sahat ro di tingki on, boi hita marpungu di bagasan las ni roha, hinorhon ni ulaonta apala di bagasan tingki on. I ma di naung taruli hamuna, di helanami dohot borunami dipasupasu na sian Amanta, di pardongan saripeonmuna on. Sai anggiat ma na pinatudu holong ni Amanta na martua Debata. Alani i di hamuna helanami dohot borunami, sai marrongkap ma tutu hamuna songon bagot, marsibar ma tong hamuna songon ambalang. Anggiat tu joloan ni ari on, di tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma keluargamuna on keluarga na hot ripe hamuna, keluarga na gok las ni roha, keluarga na martua, keluarga na marsangap, jala keluarga na taningan. Ndang pola ganjang be dohononku sabotulna, alai na paling utama sidohononku nangkaning, tahu ma nangkaningan, tolu do ninna pilar molo di pardongan saripeon i, jala las tolu do ninna filsafat ni halak hita Batak. Di bagasan tingki on, di haroronami on, hubuat hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, na umpinta siganjang umur hamuna tu joloan ni ari on, jala sitorop pinompar. Hata ni natuatua ma dohononnami tu hamuna, asa bintang ma inna na rumiris, ombun ma inna na sumorop. Anak pe antong di hamuna liat riris, boru pe antong liat. Songon i ma ro hami mewakili sian hulianta na metmet i GKP Luhut Siregar. Adong nuaeng tu ulu on buat hami ulos toror rambu. Sada ma on ulos sian hurianta, sada ma on ulos sian seksi wanita, sada ma on ulos sian koor gabungan. Manompang ma dohot ulos sian resort. Jadi di angka ganjang-ganjang boru, molo lae on, ulaulangku do. Jadi molo hata on, tung asa bola pe ale pati tu ho ma hata on boru. Sian na sogot sadari on, ndang na mulak-mulak dope hata on. On dope ra mambuhai hata on. Songon on boru, sian hami pomparan Toso Manimpil na di huta on, pasahathon hata tu ho, pos rohangku, hea do bege ho hata tiras. I do kan? Pangidoan nami, punguan Toso Manimpil na di huta on, mulai sadari on ito, tangiang nami, sahat ma tu Amanta Martua Debata, rumah tanggamuna tong rumah tangga tiras. Tapi tiras paradigma baru. Ndang tiras na saleleng on, yang cerewet, yang marah-marah, enggak ya. Tiras yang dimaksud adalah tertib, T-nya tertib. Rumah tangga na tertib ma nian hamu ito, pangidoan nami. I, iman, jangan lupa beriman hanya kepada Tuhan. R, rukun, rukun dengan keluarga, rukun di masyarakat. A, adil, bertindaklah adil dengan keluarga Situmorang, dengan keluarga Siahaan. Dan yang terakhir, S, sejahtera. Maka permintaan kami, doa kami dari Punguan Toso Manimpil Tanjung Ledong ini, bentuklah rumah tangga baru, rumah tangga yang tiras, tapi tiras dengan paradigma baru. Masih ingat kota Ibu Ute? I, iman. R, rukun. A, adil. S, sejahtera. Itu saja yang pesan kami dari. Jangan dengarkan cerita buruk. Iya. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Bahkan denyut jantungku bernyanyi hanya untukmu. Di ruang hatiku yang ada hanya cintamu. Dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling. Jadi on angka ibotona, bapatuana, namboruna na so boi dohot. Ya, molo tung pe hupasahat hami parpudi, las ma roha ni hela dohot boru. Ya, di horas. Gabe, tulang. Jadi di hita rombongan ni hulahula do alare. 30, rap sude. Pinompar ni raja ni Surat Malela, on ma. Iya. Godang do hami dison. Jadi, songon i di hamu na horong ni dua hula. Bisa dapat kata on ma hita. Sini. Ini kan ada. Cuman yang mau disampaikan Tuan, pesan dan bukan. Pesannya apa? Di dalam membentuk rumah tangga, dari dua menjadi satu. Artinya, pulang menyampaikan ini pesan sama ulos, baik menurut bukannya. Anak ni raja jala na malo marroha. Raja nami di bagasan tingki on, nunga tung patar holong ni roha ni Tuhanta marhite-hite hamuna angka raja nami. Nunga tung loja hamu leng borhat sian Siborongborong. Huboto hami do halojaonmuna da raja nami. Angka raja nami, di angka holongmuna na tu hami, taruli do hami parbue pir, taruli do hami ulos sitorop rambu, tarlumobi na ummarga di hami hata na uli hata na denggan na mardongan hata. Pangalangka nami, pangkuling nami, dung na ro hamu tu huta nami on raja nami, Ba pos do rohanami marpanganju hamu. I dope na boi tarbaen hami pasangaphon hamuna angka raja i, hulahula i, Raja Siahaan, Raja i Tua Sumanimpil dohot hulahula ni hulahulanami dohot sude ma tahe rombongan na sisihon raja ma inna nihon jangkung pihongpihong. Hata gabe hata horas na pinasahatmuna i da rajanami tu hami. Asi ma roha ni Tuhan, sai manjangkon ma tutu partingkian. Mauliate tu Tuhanta di na parbasa. Jasa na ni holongna tongtong boi hita sehat-sehat denggan ulaonta sadari on. Jadi di hamu amangborunami. Jadi nunga singkop be sude naeng paradaton di hami baen hamuna. Jadi sitangiangkononnami tu hamuna amangborunami. Ba songon na didok ni natuatua ma mandok: Balintang ma pagabe matundalhon sitadoan. Arimu ma na marhahamaranggi tu joloan on, sai dapot tu dua pesawat. Baru apa sama? Andor hara dungka ma togutogu ni lombu, hara titi ma togutogu ni horbo, nang ma hamu sarimatua. Pairingiring pahompu sahat tu na mangkini dohot parnono. Ima tutu. Di tingki on ro do tulangmu. Ima na ro sian bona pasogit. Jadi molo di tingki on tung las situtu do rohanami apala di tingki on. Ima di naung marhot ripe laenami dohot bonami. Sai anggiat ma gabe rumah tangga na bahagia hamu sekalian tu joloan ni ari on. Jadi molo songon harbua ni holongnami, diboan hami ma dison ulos na hapal, ulos na ganjang jala sitorop rambu. Jadi sai anggiat ma on siboan barita gabe, sibarita gabe horas dohot hapal ma on sude tu angka. Ima tutu, tulang. Jadi songon pasa ma dohononnami, songon nidok nangkin natuatua ma, andor hadungka ma togu, singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma naeng dolok ibotongku, donganmu sahat tu Simalungun. Boi kan? Adong dope naeng tambaanmu. Ni hulahula naung jongjong dison pasahathon pasupasu marhite ulos sitorop rambu. Asa manortor hami padenggan tangan huhut pagaleon gonting. Baen jo gondangna, masak eme siperak. Iya. Lanjut. Iya, sabar, sabar. Sabar, Bang, Bang, Bang. Terus, terus, terus. Ijabu do kabel na, Nang, ijabu, tarok ma jabu. Loading, Nang, loading. Loading do, Bang. Iya, ya, do HP-mu mate. Loading. Pasu-pasu sian saluhutna hulahula. Debata ma na martua, horas ma hita saluhutna. Hulahula naposo sahat hulahula bona ni ari. Raja nami, raja bolon, dipatuduhon hamu do tu hami pamoruonmuna di las ni rohamuna, i ma na mamboan ulos na ganjang hamuna tu ianakkonnami. Asi ma tu roha ni Tuhanta, siganjang umur ma hami angka ianakkonmuna. Nang songon i muse ulos rambu, torop ma tutu angka pinompar di hami tu joloan on. Taruli do hami muse di angka pasupasuan na sian hamuna raja nami. Sai manjangkon ma tutu tu partondion nami, songon dok ni natuatua: Di toruan partanggalan, di lomak parbubuan. Jumpang ma tutu di hami na jinalahan, jala dapot ma na niluluan. Dohonon di Tarabunga. Horas ma muru hula nami na pardalanan. Songon i ma hami na panuhatan. Baen damang ma sian i gondang sitiotio padomu tu sahata. Bere dohot di ho boru. Boru aha do hita i? Boru Siahaan, molo di hami boru Sihotang do ho. Nuaeng ro do hami angka bapam dohot omakmu, naeng mangompa ho tu bagas. Alai sungkun-sungkun ra roham. Horbo sitingko tanduk ma sisapang na ualu. Parbutuha mangalili parmata mangalualu, di balian do anggo manggagat di huta mangalualu. Hata pasu naung hupasahat, saluhutna na sahorong ni hulahula, ampu hamu i ma i martonga ni jabu. Parmusik nami, borhat ma hami naeng mangompa. I do, adong do dohononmu? Di tingki on, nunga hutangi hami nangkin ojahan ni parrumatanggamu. Didok tolu do na hot, haporseaon, pangkirimon dohot holong. Pangke hamu ma i, margogo ma hamu mangalugahon rumah tanggamu, asa gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na bahagia di tongatonga nami di Situmorang, tarlumobi ma di Siahaan. Songon i ma sidohonon nami, gabe ma rumah tanggamu, horas hamu, tubuan anak, tubuan boru, donganta ma antong. Martonga ni bagas, martonga ni jabu, ba ampu hamu ma sude angka pasupasu na sian hulahula i ma nang keluarganta na apalagi sadari on. Masa jala horas ma hita di bagasan ibebere nami on martonga ni jabu. Songon ni sidok ni natuatua, sidohonon nami, pauk-pauk hudali, pauk-pauk taruge, na tading ni ulaon, na sega ma pinaune. Alani i baen damang ma gondang na hombar. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on sude mangolu, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. On pe parende nami, baen ma jo ende, borhat ma dainang. Borhat ma. ina, tubuan laklak ho ina.